Sagudayan nga ti surat ni Munina anapaulwan. Maiparit ti makinobyo. Dear Cassie. Sakbay man ngayon kay salaysay ti pakasarita kasinyong, kablaawang kay man amin di tanay MRC Studio itinaragsak aldaw yun ng runak yung kangatimon dati nga programa. Kastapay akablaawak digiti padak nga kanayon nga mang subsubaybay dati KIK problem of the day no sa din nung naduma-duma nga pakasaritaan ti parikot iti biyag ti kay basbasa ket kanayon latamet nga adda ti mapidot nga adal. Ket ita kasyak ti addaan iti parikot iti agdama. Siyak mamet ti agsurat ken mangiburay ti pakasaritaak tabareng no makakidawak kada kayo iti pamalakad. Dandanin dua atawen kasinyong nga baluak. Malaksid nga marigatanak nga mangisakad ti panagbasa ken panagbiag mi nga agina magpanagbasa ti kakaiso nga anak mi kaday di Glenn nga asawak ken mangisakad ti panagbiag mi nga dua. Kailiw ko pa deti adda katakta ko na iti biyag. Gaputa sa anak o kumbaga ubingak mat pay. Kaya't kumet nga adda mat deti mang paraparagsak kanyak adda kakaidak iti rabii. Tunggal na lameg ti rabii ket adda ti mang pagpapudot ti riknak. Adda iti mga arakop ken mga agag kanya. Angem nagkariak iti tanem daydi pimusay nga asawa kasinyong nga si iimatang met ti anak ko. Nga sa anak ton nga agasawa. Nga daydi Glenn nga pimusay nga asawa ti maudin nga lalaki iti biyag ko. Ngem jak na tungpal day tanga karik kasinyong. No kasanuak nga nagkari iti asawak di taman ngayon nakrugyan ti amin kasinyong. Nagsapamatan nga pinanawan na kami, Papa. Ustot ko na ti anak ta, Glenn. Kumagat. Matangang pailaing ti panagturpos ko, iti panagadal ko. Kastamatan iti panakatungpal ko, kadaga ti arapa apyo ni Mama. Di ka lang amin mo nagananad, Glenn. Lakay. Ala, no talaga nga panawenan nga ipulang mo ti bulod mo abiyag mo kini Apo Diyos. Si papalubos kamin. Ket aklone kon nga kastitigasat mo. Kastitigasat mi nga gina. Awanin ti sapulik ti kinasayaat mo. Di si bibiyag ka pailaeng. Impariknam ti panagayat mo kanyak. Awan to ti makasukat keng ka, Papa. Si kalaeng ti may nga papak. Katawan to ti sabali nga papak. Di ngamin, Mama. Uwen anak ko. Uwen matet. Usto ti ko na ti anak ta, Glenn. Ikarik. Nga sikat inabaudi nga lalaki ti biyag ko. Nangig mo dahi jay, Papa. Urino adda ka na ti sabali nga biyag. Nagkari ni Mama king ka nga saan ton nga agasawa. Di kaming, Mama. Uwin anak ko. Ikarik, Glenn, asawak. Nga urino pimusay kan. Nga urino adda ka ni ti sabali nga biyag. Ket adda ka ni ti sidong ni Apo Diyos. Sa anak ton nga agasawa. Sikati. Sikalaing ti aday ti pusok iti tungpal biyag ko. Kani Papa, ikarikmot ti panagadal ko. Kat iturpos ko para kada kayo.
Agkari ka mat kini papam anak ko. Na mama, agkari ka. Nga saan ka mga makinubnubyo bayat iti panagadal mo. Oh, api nga kitain na kitikas ta anak ko. Nagkariak kini papam nga saan ka makiasawan. Saan kayo doon makinobyo, mama? Natural, sa anak to nga rudin nga makiasawa. Iso nga sa anak to nga makinobyo anak ko. Iso nga agkari ka mat kini papam. Agkari ka iti tanem na. Nga ipasnek mo ti panagadal mo. Wen papa, ikarik. Ikarim nga saan kanto nga makinobyo bayat nga agad-adal ka pailaeng. Oh, agkari ka ah. Api nga di ka, aywan mama, agkari akon. Ala, ibagam nga rin kenkwana, tapno mangag kumat. Api nga kita nakitikas tamatet. Papa, ikarik nga sa anak to nga makinobyo bayat nga agbasbasa ak. Ibagam nga gingga nga di ka makaturpo si kolehyo. Ag kolehyo ka into no umay nga tawanan. Kat di kanto pulos makinobyo ta ipamaysam ti panagadal mo anak ko. Uri mo, as in nga sa anak to nga makinobyo mama, katuan tanagkari ka nga rod nga ilipas mo't panagbasam. Kat no makinobyo ka anak ko, posible nga isot mangdadahil ti panagadal mo, ti focus mo. Basta agkari kayo mat nga rod hindi kayo doon makinobyo nga talaga. Nagkariak nga roden, nangag mumot anak ko. Iso nga batang mumutin ti agkari ka ni papam. Papa, ikarik nga sa anak to nga makinobyo no. Oh, api nga kaslangal-ngal-ngalam tasawang. Kaslakan ka ng madata. Baliwam saya ate manak ko. Tapno maawatan ni papam dahi nga karimigan ko na. Ikarik papa nga sa anak to nga makinobyo. Aging ka nga jak makatorpos iti panagadal ko. Kasta anak ko. Katong palem ko maday nga karim. Tapno no matungpal mo ti arapaap mo. Ken ti arapaap ni kaday di papam. Ket oremet si ka mama. Tong palam mo ti karim nga saan kanto nga makinobyon, nga saan kanto nga makiasawa. Uwin Alang nga rin papa, nangig bumat ti karimi kini mama. Ala, sabi ko mata naragsak ka, no, sa din naman ti ayan mo ita papa. Agin anakan, lakay. Kat saan na kami nga pakadanagan, banbantayan na kami iti anak ta. Amok nga kabailag. Gaputa, adaka akanain nga na, mang subsubaybay kada kami. Ikarigatak nga isakad ti panagadal ti anak ta. Uri no amok nga narigat. Agyamanak nanang. Nula ko mamakaanay deti maswel-sweldog iti trabaho. Saan ako nga? Umay kid daw ti tulong niyo. Saan ako nga umay bumulod kada kayo iti kwarta. Maawatak anak ko. Taagpapakulehyo ka nga rodain. Good, amok nga marigatan ka. Tasiksikamat laan ng ti mangisaksakan ti panagadal ni Matet nga apu ko. Ay, no saan ko mga pimusay day diglen nga asawam. Saan ka ko mga kastoy ita anak ko. Mabaybay ampayin ti bagim. Nang. Ala akit uray no saan kan nga. Uray no awanin ti asawa makit. Urno simlata ti bagim anak ko. Ay na, saan ko peki din maasikaso ti bagik nanang gaputa. Kasapulan mo't nga da part-time ko, da sideline ko ta. Saan mo't nga makaanay deti sweldok iti trabaho. Masapol nga manggedaklat ta. No adda ti gundaway nga adda panggedan. Sige lang. Dakkel mat nga ruti kasapulan ni Matet iti kolehyo. Alawan anak ko, kat adda kami laeng kinitatang mo
nga nakasuporta king ka, itatanapig sa kami paylaan. Agad tulungan da ka, no agkid daw ka ititulong anak ko. Taam mo mimat nga marigatang kan. Apay, awan ka di nga talaga, anti plano nga niya nanang. Awan ka din ti plano nga umasawa pay. Amok nga ado dagiti agar-arim king ka. Kas kumakin ni Richard. Ni Richard, saan ka di nga crush mo ni Richard ide? Sakbay nga nagamamu kayo kaday di asawam nga ni Glenn. Pudno ti kunayo nanang. Sipod idinabalo ak. Agparparik naman ni Richard. Akat, nasurukan makatawan anak ko nga pimusay day di asawam. Mabalin matan. Ang ti problema, nanang. Nagkariak ngamin ititanim day di asawak. Nga sa anak to nga makiasawa. Kaape ngamin nga nagkari ka ah. Di ka mo sigurado. No, adan to dumteng nga sa bali nga ayat king kaanak ko. Nagruna ita, kasapulam ti kabadangam iti anak mo. Ang si imatang ni Matet idi nagkariak nanang. Jakmut kayat anga. Nga anya. Nga saan ko nga tong palin ti karik. Taama nga no saan nang tumad ka tong palin ti karina nanang. Anya mo ti karina ni Matet. Nagkaringamin mat ititanim ni Papa na. Nga saan to nga makinobnobyo. Bayat nga agad-adal. Amangan no agrebelde ko na. Tano makinobyo ak nanang. Amangan no makinobyo mat. Ti anak ko. Aniya? Ay, no apeng amin nga nagkari-kari kayo. Ubing kamot pa'y anak ko. 40 pala ti taon mo. Adda pala gundaway mo nga agragsak. Nga maadaan iti katakunay na iti biyag. Kay kayat mo ka di nga kasan nga agmay-may sa kalaangan. Kay kasano nga roden no maadaan tumutibuko da pamilya ni Matet. Kaasikan to pa'y anak ko. Makaamuditan, nanang. Tinasisita kanya, kat saan ko nga madadaal ti karik kaday di asawak. Tapno saan mo't nga dadaalan ni Matet ti karina kaday di Papa na. Nga ipasnek na ti agbasa, kat saan to nga makinobyo bayat nga agad-adal. Taday tamat ti arapaap mi, kaday di asawak nanang. Nga mapagturpos mi, ti kakaisuna nga anak mi. Ay, barigrigatan ka lang arudon anak ko. Maawatan mo't siguro day diglen nga asawam, no makiasawa ka man. Iso nga, lukatam tapusom iti baro nga ayat. Ta ad-addan to nga malaganan ka, no addan ton ka badangam iti biyag, nang runa iti panagadal ti anak mo. Yan tangay addamot ni Richard, nga agparparik na nga kunam, kat gundawayam anak ko. Ala, makamuditan nanang. Maawatan tumit siguro ni Matet nga apukok dayta. Tauray isuna. Madlaw namot siguro nga marigatan kan anak ko. Isu nga kasaritam to. Kasaritam to ti anak mo maipapan ka dayta nga banag. Matet anak. Amumat nga marigrigatan anak. Kasapulak ti sideline tapno laeng no matustusak ti panagadal mo. Ipaspas na ko ti panagadal ko mama. Tama-appreciate ko ti effort mo nga agtab-trabaho tapno laeng maited mo di kiti kasapulak. Kumusta mo di kiti grades mo? Nasayaat mo't mama. Baka mo't na the boyfriend mo na. Awan mama. Tangamin, Jack kayat nga, saan ko nga matungpal ti karik kaday di Papa. Nasayaat mo to kas ta anak ko. Ngim no kas pagarigan, tasyak kat marigatan nak narudan nga mangisakad ti panagbasam lalo kat ni
Manupi nga tawon anak ko. Duwakit kagudwa tawon laangan mama. Agtur po sakton. Alaga iyan anos mo anak ko Angim, nukas pagarigan laang ta. Taan niya mama. Ta, makiasawa ak manan tapno ada kabadang. Ay madi mama. Anya? Kasano nga din ti karim ka di papa. Nga saan kan doon nga makiasawa? Kunakmat kada kayo. Kit kunakmat kin ititanam di papa nga iso na lain ti may mesa nga papak. Nga sa anak doon nga maadaan iti sa bali nga papa. Kit saan kumat ngayong baga nga maadaan ka iti sa bali nga papa. Awan to ti kasukat di papa. Kit uray pe mama. Nagkarika ka di papa nga saan ka nga makinobyo, saan ka makiasawan. Kas pagarigan nga rod, tamarigatan na kon, kat kasapulak mo ti katakunay ko iti biyag. Kasapulak mo ti kabadangak, tapno no, adda ti kabadangak namang pabasakin ka. Kit no kasta nga dadaelen nyo ti kariyo ka di papa. Okay lang ka din, okay lang mat kada kayo nga rod, nga makinobyo ak, bayat nga basbasa ak mama. Ay saan anak ko? Sa balikin ka at agad-adal ka pailaang. Kat siyak ti mang papaadal kin ka. Kit adamit da lola kin ni lolo. Kunada nga tulungan da ka kano, tapno makaturpusak. Tamo da nga marigatan ka. Una siyempre, bakit kin lakay da lolo kin lola mon? Alang, kat makinobyo akmat nga rod mama Nabayag nga kayat kumatan ti makinobyo. Taado man tagay ti agar-aram kanyak. Ngam gapot adda karik ka di papa. Tep-tep palakla ti bagi ken riknak. Sakit da kayo. Makiasawa kayo, makinobyo kayo. Idinto nga nagkarikay mat ka di papa. Gapong nga rod ta kasapulak. Kay kasapulak mat nga rod mama. Kasapulak mat ti adda inspirasyon na iti panagadal ko. Kasapulak mat ti adda mat mang in-inspire kanyak. Adda ti mang parparagsak kanyak. Tapno lalo nga ipasnik ko ti panagadal ko. Kat saan ka di nga umanay nga? Hang ka di nga umanay nga siyak ti inspirasyon mo anak ko? Day di papam? Tapno ipasnik mo ti panagadal mo? Day di ka rin ken kuhana nga agturpos ka nga umuna? Uwi nangim aper nga da kayo mama. Baka makas asawain kayo, nga puta mailiw kayo. Saan ka ko mga agsaot kasta anak ko? Basta, no makinobyo kayo, makinobyo akmat mama. Anya? Pasensya kan Richard. Ngimlikli kang pelain nga makipagkita kanya. Abay, saan ka di nga inaklunak meten? Uwe, adangmin pangta ti anak ko kanya. Pangta? Anya nga pangta day ta? Ti amok man no. Agbalinak ton nga paset ti biyag yung agina. Ta nakasagana akmat, nga ibilang ti anak mo nga ni Matet akas bukod ko. Ken tumulong akmat iti panagadal na. Wen, angim nagsarita kami iti kalman. Ket kunana nga numaamuan na nga makinobyo ak. Makinobyo mat isuna. Ket maan ano no makinobyo? Mano ka titawen na, di siya utsunan. Wen, amangan ngamin no, madadahil ti panagadal na, no makinobyon, bayat nga agbasbasa. Kadyak kahit nga makinobyo isuna. Tasyak, nakinobyo akmat idi, bayat nga agad adalak, isungad nga jak nakaturpos, tanasapak nga nagasawa. Kasanuta nga rod. Amumat nga may iliwak yung kamunina. Kalpasan day di pa nagasawa yo kaday di Glenn. Ti amok no awanin tinamnama nga. Datan tumatlaing tagkatuluyan. Ket idi inaklunak, kasta unay ti ragsak ko. Ket nakasagana ak nga mangitid ti amin kin ka, kasta matin iti anak mo. Amok day ta, Richard. Tanapanik ni kakmot nga napud no ti panagayat mo kanya. Ikanak ko may ti oras ko nga, mangurnos ti amin. Tabaring nagbaloy to ti panunot ti anak ko. Kasanungarod no saan? Kasanungarod no
no iparit na nga makinobyo ka, nga makiasawa ka man. Dahil nga ti problema. No apay mat ngamin nga nagkari-kari ak iti tanem ti asawa. Ayat ko lang ngamin nga agkarimot ti anak ko nga dinto makinobyo. Nagkariak mat nga sa anak ton nga makiasawa. Ha? Maawatan mat siguro day di asawam. Sa dinuman ti ayan na ita. Amuna nga, naragragsak ka mat laheng no adda ti mga ayat kin ka. Amok day ta. Ngem day ta ti saan nga maawatan ni Matet. Maawatan ng tumatlata siguro. Una, maawatan nan to ang makinobyo tumatan no makinobyo at. Iso nga agliniklik ta pay laang. Iso nga, alaing kan. Kat amangan no madatnan na ka. Amangan no masangpetan na ka ti anak ko. Mama? Speaking. Ma, aping adan ni Uncle Richard dito'y balay. Kwa, agawid isunan. Adalay may nainted nga sabsabong. Ken, anya data? Makan kan sabsabong. Inak pa nga rod. Matet, panawang kapay. Sige. Okay, thank you Richard. Agsarita taman mama? Apay. Nobyom ka din ni Uncle Richard? Api nga sagutan na katisabong, kindi tamakan. Kwa? Saan? Wen, agar-aram kanyak idi, ngem, itay laeng sakbay nga simbangput ka, imbagak keng kwanan nga awan tinamnaman na. Anya? Binasted ko isuna. Kat saan ko ngayon subli dito yung sagot na nga sabong ken makan tapno saan nga mapaay tirik nana. Ngem apay nga rod nga kasla nakaragragsak kayo itay makita kayo itay yu akpay laeng mama. Ha? Agpakpakada lang ni Richard, ni uncle mo. Nga siguro agad inawat nan nga saan nga nga awan tinamnaman awan tinamnaman la kanyak. Gaputa binasted ko nga roden. Baka mat to si Chwiti ken nagmama. Baka mat no nobyo misunan. No, maamwak nga nobyo misuna mama. Makinobyo akmat nga rod. Anya, saan na anak ko? Wen tanagkari kayo kaday di papa. Sakit makinobyo kayo. Iso nga, mabalinak ba't nga makinobyo o rin nagkari ak kaday di papa mama. Matet. Anya ka diti pagparparigutam muni na anak ko. Ti apo ko yu atatang. Anya ti parikot mo iti apo ko. Saan nakadigay paspasnik ti paragadal na? Sama mat tatang. Mayat mat nagiti grades na nangangatod na mat. Anya nga raw. Adda ka dinubyo na. Kuha tatang. Adda ngamin imay nagaram kong kuha na itay. Kat nagsinong bat kami. Taapay Mike. Siyempre, kahit nga makinobyo ni Matet. Iso nga pinagawid ko deti agar-arim king kuha na. Kinaguran akmatan. Saan nakanumot pa nga nobyo? Agar-arim pa ilaan. Kat ti jacket nga imbaga na. Ape ka nga siya kat agpapaaram. Ape ka nga iparit ko nga agpaaram isuna. Anya? Ay ilawlawag mo kung kuha na nga nasaya at anak ko. No makinubyo, posible nga iso ti mangpukaw iti pukos ng agbasa. Kasta mati bagbagak ken kuha na tatang. Posible nga madadael ti arapap na itibiyag. Kas pagarigan ta mailaw anda. Kanayon mo't nga ibagbagak ken kuha na tatang. Abangan mo't no, agrebrebel de ti apukaw. Gaputa, makita na nga, ada ti agar-arim king ka. Kasta nga agpaiso ti aramidin na tatang. Agrebrebel di laeng. Gaputa, ti kayat na, tong palik ti karit kaday di papa na.
Ang maawatan ka munina anak ko. Kaya't mumet nga maadaan iti kabadangam iti biyag. Saan ka de? Kuma, tatang. Tamarigatan anak mo nga mangisakad ti panagbiag mi nga agina. Nang runa kat agad adal ti kolehiyo ti apo ko yo. Uray no ingkarik ide iti apo ko nga tulungak iti panagadal na. Amuyo mait nga marigatan kami kininanang yaw. Talakay kin bakit kami. Saan mimot nga maikari nga ti agdanayon kat adda maitulong me. Ta kumapkapsot mo ti bagi me. Maawatak tatang. Iso nga kasasayaatan na. No kasapulam nga talaga ti kabadang nga ti biyag. Agad basawa ka man na. Kasano nga rodin ni Matet. Diyak kahit nga madadail ti panagadal na tatang. Maawatan ng tumot siguro, anak ko. Taday ta panagasawa manan. Kat aramidam para kinkuha ng butlaan. Sapay ko maatatang. Sapay ko tamaawatan tumutlaan ni Matet. Nasaysayaatin nga dito'y tarwar nga agkita. Ken, nagyaman tayo manugot ka nga. Mapantay ti may isang motel. May mayatin tamas pribado ken adayo nga makita na ta ni Matet. Tadyak kaya't nga makita na nga agkadkadwata agkuykuyog ta. Taimbagak ken kwa na nga binasted ka. Kaanon to nga ta nga. Maawat na nga. Kasapulam mo't ti kabadangam iti biyag. Araramitik ti amin, Richard. No kasapulan nga inaldaw nga kasaritak ti anak ko tapno no ipaawat ko king kwa na nga uri no nagkariak kaday di papa na. Kat kasapulak nga talaga ti katakunay na iti biyag. Kasapulak iti kabadangak nga mangisakad ti panagbiag mi nga agina. Ti katulungak nga mangpabasa king kwa na ken mangpaturpos king kwa na iti kolehiyo. Kat nakasaganak nga tumulong. Uray no anya ti mapaspasamak. Uray no saan nakpay nga maaklon akas may kadwa nga asawam nga paset iti biyagyo. Kat sisasaganak lata nga tumulong. No kasapulam to ti kwarta para iti tuition na, allowance na. Agkid daw kalaeng kanyak. Agyaman na Richard. Ngem no kabailak pelaeng. Uray sa anak nga kidkid daw. Umanayin nga adda ka nga mangparparagsak kanyak. Nga mangikat ti bannog ko. Tunggal mariknak ti bannog. Saanan nga nasken nga mga alakat sideline mo. Umanayin dita may isang nga trabaho. Tano anyaman ti pagkurkurangan na. Nakasagana ak nga mangpunno. Iso nga na inlavak ken ka Richard. Ta iti likodan ti naglabas ko. Oreno addan anak ko. Inawat naklat ta. Ken inayat naklat ta. Sana pulos nga nagpukaw ti panagayat ko ken ka, munina. Uray di siya asawa ka. Uray di si bibiyag pala day diglen. Sana pulos nga nagmaumaw ti panagayat ko ken ka. Et ad-adamanan nga ipatpatig ka. Itata agayan ayatan. Yung naragragsak ta kuma. No maurnos to ti amin. No maaklon nakto ni Matet. Nga kas may kadwa nga amana. Ala, ikarkararag ta day ta Richard. Nga sapay kuma, maurnos to ti amin kada tayo. Ala, sige. Aglugan ta nga roden. Tainta ni J Motel. Ni, guli ka. Isardin mo mapilain. Abay. Ni Matet day J Sa dino? Day J ni Alije Balasio. Ada ka kuykuyog na nga lalaki. Mailasin ko ti lalaki. Iso di imay nagpasya ri balay. Nga kuna nga agaram king kuana. Nga maapi nagkuyog da. Nga api nga nagkuyog. Naglugan da nga duwa iti tricycle. Amangan mo't nunobyo nan.
Anya? Nukasta? Nukasta nagulbud kanyak ni Matet? Lababa amon. Kasaritam tulaengen into no makasangpet ka di balayo. Kan kasaritam nga nasayaat. Tapno no ti kasta, mapagpudno misuna. Kan siguro, no bilang laeng talaga nga nobyo nanday kadwa na ite nga nakitam. Kasaritam latan nga nasayaat, nga pagbalinin ng inspirasyon, iti panagadal na day boyfriend na. Wen angem, kasano nga rodon no mailaw anda. Kat agkuy-kuyog damat karon nga duduwada. Ti amo kagad adda di pagadalan ni Suna. Kasano nga rodon no nagkating classes da, nag-absent da, tapno laeng makapagkuyog da nga dua. Kat madi kasano nga rodon di arapaap mi kaday di asawak nga agturpo si Suna iti kolehiyo. Ay, naday ti kabutbuteng kon Richard. Alal di ka pala madanagan. Kasaritam to nga muna. Amangan mo't no nagkuyog dalaang, when no boyfriend naman, itip nabiit pa ilaang, nabiit na pa ilang. So nga bagbagaam to, tapno malawlawagan ti panunot na, tapno no liklikan da, digiti rumbeng nga liklikan da. Tapno saan da nga mailawan. Sige. Inta nga Ruden, asidigtan iti motel nga pag-check-inan ta. Oh, natawagam ka din ni Matet? Kahit anya ti ko na. Adda ka nun ije balay. Oh, nakaawid mo't gaya man. Sungawan ti pagdanagam. Siguro nagkalugan dalat tricycle itay, ta intulod na di balayo. Sapay ko maa. Oh, natalagad nga ro tirik namon. Saan mo unay nga panunutanin? Itataad-datan dito'y silid, ti motel. Manulaang nga maadaan ta iti kasyo nga gundaway. Ket gundawayan ta. Agpapasta iti ragsak, munina. Richard. Ipatpatig ka unay-unay. Ket sapay ko ma. Tamaornos to ti amin kadata. Kadatayo iti anak mo. Tanaragragsak tay tumitlaan. Sapay ko ma. Day tamot ti kanayin kong idaw-dawat iti Diyos. Richard. Kaya't ko nga talaga nga sikat yung baling nga kata ko nainay ko iti tong palbiag ko. Tadakil ti may tultulong mo kanya. Kastamot iti anak ko. Nagsubli ti sisigod nga ragsak ko. Gabukeng ka. Gabukeng ka. Anya? Nagsubli ka no ti kinapintas ko na ninanang. Gaputa inspirado ka. Ken addaak nga mangpapapintas king ka. Pudno ti ko nam Richard. Ipatpatag kamit unay-unay. Kailo ko unay nga agkan dagiti pipig mo. Munina. Kastamat kanyak, Richard. Katawa ti sayangit nga minuto, oras, segundo. Bayat iti kaadata dito eh. Tadita mo no kanon tumanin nga maadaan ta iti gundaway. Gusto nga narimidig ti amin. Tapno maitayok ka iti kangatuan na langit. No kasapulan nga agkak tibuo nga bagin paramida. Richard. Munina. Richard. Richard. Munina. Katitan. Oras na maten nga pagmaymay sain ta dagiti pagita. Ketrik naen ta ti barat itunggal maysa.
Itay pa'y laing nga mariknak ti bara ti bagim nga karkarayam iti bagi, Richard. At adamanan nga bumara. Apaman nga may isarek ko din. Richard! Oh. Richard! I love you, Munina. I love you too, Richard. Munina. Richard! Kita ko malaing nga marik natin. Nagpaiduma aragsak. Agyaman ak, Richard. Agyaman akmat, Munina. Agyaman akmat. Iti panagayat mo kanyak. Katso papakak nita nga panagayat mo. Iti awan patiga nga ragsak. Richard. Nang ro na ito numaornosan ti amin kada tayo. Uray inal daw to nga kastoy. Nga agpapastay ti ragsak. Nagmayatin no kasta, Richard. Munina. Richard. Richard. Munina. Adapay oras ta. Adapay. Sige, Richard. Ag-Richards ka nga rod. Okay. Inta nga roden. Umanayan tayo talong nga rounds. Gakit no kumalang santa nga gipit ti oras. Oray adado kumapay. Ala, intan. Itulod na karo din iti balay. Ngim, saan nga di batog ti balay mi, Amangan na makita na kanimatet. Kat itay pa lang nga di balay suna. Sige. Inta karo din. Ningaguri ka. Apay. Ni matmatet day jay. Ruruwarda mat iti kadwa ng lalaki iti may nga silid dito motel. Anya? Ay wingag pa iswa. Naka-uniforme pa yaang. Kat kadwa na deti. Kadwa na nga naglugan iti tricycle itay. Kaya't nasawen, nagturong damat ditoy. Nagturungan ta. Ay, guri ka, saan mo nga mapansala nga dida? Baka agiskandalo kayo ditoy. Anya tinaramid na ditoy. No kasta, nobyo na tayo nga lalaki. Kasaritam to laangin into no makaawit ta. Into no makaawit kayo. Agad kasaritam tinasayaat. Unangin maay na Diyos ko ay. Kasano nga roda nagsikog. Uni mo deto nga matetin, uni mo deto nga anak kon. Diyos ko, nabayag samutin nga danobyo na. Napukaw ka din ti limbong ti panunot mo, ha, matet? Umubingan ka. Apeng harod na kayo kini Uncle Richard, mama. Anya tikit mo sawen? Kat saan na ko mga nakita ejay? No, saan mat nga da kayo kini Uncle Richard? Isong harod nga si Mort kami kini Leo ta nakita ming nga nagturong kayo iti motel. Anya tikunam? Anya tikit mo sawen? Nakita kayo nga nagkuyog kini Uncle Richard. Yan tangay kaduak mo ti boyfriend ko. Nagpakuyog ka kenkwana nga. Surutin da kayo. Kat nagswitik kagayam kanyak, mama. Ibagam nga binasted mo na Uncle Richard. Ngim nakita kayo nga si Merek iti mesa nga silid iti motel. Kat anya tinarabid yo. Si Merek kay mat? Nag-check-in kay mat kasta? Kat nagananad kami mat, mama. Nagusarmat ni Leo iti kondom. Anya? Kahit mo sawen si sasaganan kayo? Ada nakasaganan nga kondom nga inaramat ti boyfriend mo? Nabayag ka din nga aramidin nyo ti kasjay? Nabayag ka din nga dapapaspasama kyo ti boyfriend mo? When mama, ngim naanad kami, met. Pero ginlimit mo kanyak nga nakinobyo ka. Kat amok met nga agungit kayo, mama.
Kat mo na nga nagkari ka kaday di papam. Nagkari ka nga saan ka nga makinobnobyo. Apengar nga na kayo mama. Nagkari kayo magkaday di papa nga saan kayo nga agasawa, saan kayo makinobyo. Angim, da kayo magkayamdiin mo na nga nang dadael ti kariyo. Sa balikan niya kanak ko. Syakti inam. Sika agbasbasa kabilaan. Syakti mang papaadal king ka. Saan nga gaputa? Gaputa saan ko nga tinongpal ti kari kaday di papam kat aramidem mat. Mati kat kasano nga roten kat agayatak mat kinileyo. Huh? Angim, pinagbalin ko laeng matso ng inspirasyon ko, mama. Wan angem adda mapaspasamak kada kayo anak ko. Kasano nga agsikog ka? Kasano pa di pa nag-aadal mo? Kit ko nakbet agan anad kami, mama. Kasano nga mailawan kayo? Kasano agbid? Kasano agkamali kayo? Kasano no, malipatan nyo ti agusar ti kondom yun anyaman nga contraceptive? Kit agbunga ti araramidin nyo? Aber? Ano ti aramidin? Sa anak mat nga bundes, mama. Katapid na kayo. Inlimad yung mat kanyak, nagulbod kayo mat kanyak. Da kayo di mo na ka nagulbod. Nasaysaya at kumangamin anak ko. Nga impudnom iti anak mo, nga adan kaayan ayat mo. Kaamak ko nga ron nga agrebelde ti apo ko yo. Wala angem na bayag matgayaman nga adanobyo na. Nga adda pa yun napasama kadakwada. Kasaritam anasaya at ti apo ko. Kasaritam anasaya at ni Matet. Nga numabalen liklikan na pailaeng. Nga adda mapaspasama kadakwada iti nobyo na. Angem narigat sa mambot nga pagkaryenti. Tikaskin kwa na. Nang runa kat naramananan. Ure musika. Amok nga makaas-asawaan ka mat. Taubing ka pa'y. Mailiw ka mat. Nang runa kat ni Richard. Damag ko kat. Nang nabayag matin nga da mapaspasamak yo. Iso nga ron nga pimintas manan ti auram anak ko. Amaw nga iso ti mang papapintas king ka. Anya ti kayo asawon nang. Ala kasaritam latan ni Matet, tabaring dumgag king ka. Kasarita yung mamut nanang, baring no dumgagmat kada kayo. Nasaan pa lang nga makikukuha iti boyfriend na, ta mga nagbuntis. May bagbagata mat, nga agkondom tinobyo na. Wan ananang ang saalat nga safe, kasano no malipatan dati agitugot. Kasano nga roden no. Ay na, wan alam maawatan ka anak ko, ngam narigat nga kasarita ti apo ko, nga isardeng nan, ti makinaig iti boyfriend na, tanaramanan na nga rudan, tanumaramanan nga minay, ay sapul-sapulan. Uwan nga rud nanang, nagrigat. Sigurado ak nga naramanan nan, kat kas babae nga napadasak, amok tirik nana, narigat nga bagbagaanan ni Matet, nga aliklikan ng ti boyfriend na, nga saan nga makinaig kin kwa na. Kasigurado lakit di nga iulbud ng tulaeng. Kasapul-sapulen ti baginan sigurado dayta. Ngam agan-an nadalatan. Katsika, kumusta mat? Apay, anak ko. Diyan ka muna nang. Makaslang madit angot na dati impadiguyo kanyak. Nay, madin sa daytan anak ko, agdul-dul o kamatay. Iya dayo yung mang kanyak data si dayan nanang. Ison sa timang madit. Ison sa timang angot ko nga, madi, na orek lang maulaw. Anya kunam ti parikot mo muni na anak ko. Agdadag sinaktang. Kahit Saan pa nga amo ni Matet nga apo ko yun? ni ka di Richard ti ama ti sikog mo. Mm-mm. Agad,
Pudnum akin ni Matet. Maragsakan numaadaan ton iti kabsat na, ti ading na. Banag nga saan nga naipaay day di Glenn. Saan nga day ta tinamnamaik nga agbalin nga reaksyon na, tatang? Anya? Siguro, paset na nga maragsakan, tamaadaan ton iti kabsat. Ta ibagbaga na mo't idi kanyak, nga kaya't namot ang mapadasan nga maadaan ti kabsat ko ang nasapamat nga napimusay mo't day di amanan. Kun saan kami mo't nga naikan iti may kadwa nga anak. Angem. Angem, mga no agrebelde ti apo ko yun, numaamuan na nga agpitpitik iti tiyan ko, tatang. Ay, anya ti kahit mo sa wine mo ni anak ko. Kat gapong arod kaday di karimi, kaday di papa na. Kat naduktalan na nga adda nobyok, nga adda mapaspasamak min kini Richard. Nga naduktalak mo't nga adda nobyo na. Gapo kano ta, nakita na nga adda nobyok. Gapo ta nakita na nga nag-check-in kami iti nobyok. Nag-check-in damat iti nobyo na. Adya nga ruti kahit mo sa wine. Mga no, maamuan na nga masikugak tatang kat agpasikugmat iti nobyo na. Kat saan na nga maiturbos ti panagatal na. Mga no agrebelde nga lalo ti apo ko yo. Ay saan na mabalin na? Ubing pay ni Matet. Saan pa nga mabalin nga agsikog? Apay, ay talaga ka din nga mapaspasabag na iti nobyo na. Adda nga ro din tatang. Ay tiyalaan. Narigatan nga bagbagaan. Nang runa no nakaramanan. Kastamat ti sao ni nanang tatang. Wine. Tamok launay dayta. Tayo di na paramanak ni nanang maun. Ay na, Diyos ko, sapul-sapulin na batayin. Rumbeng nala ko mga agragsak ta. Taada nga ro din bunga ti ayan ayat ta. Munina. Uwin nga ro, maragsakan hakla unay, Richard. Angim ti panpanunutik laeng ti agbaling nga reaksyon ni Matet. Maawatan ng tumot siguro. Kasano nga ro, ti panangibagak kenkwa na. Nga saan nga agrebelde. Tama nga nagpasikugmat iti nobyo na. Panpandagan na launay ti karik, day di karik kaday di papa na. Nga sa anak ka makinobyo, sa anak ka makiasawa. Kasangunod din, maada anak iti anak. Siguro, panagrik na anak, kaslalipliputam day di amana. Masapol na siguro ang kakasaritam tinasayaat ni Matet. Masapol nga ilawlawag mo king kwana, nga no dingdinggen man, no makit-kita man, day di papa na, tipapaspasama kita, kit ad-ad nga maragsakan. Ta makita naman tinagbaliwam. Kit no maawatan na day ta. Ngim saan mat. Ta ad-ad damat nga panagrebelde ti aramidin na tunggal ad aramidin ket agrebelde. Hala, sige. Maawatan ka. Ngim saan ka uning nga may stress? Saan ka uning agpanpanunot iti madi? Saan ka uning nga madanagan? Ket maapektaran deta bunga ti ayan ayat ta. Nagsurat ak nga rod iti programam kasinyong ta agpabalakad akman. Anya ka di ti kasasayaatan nga aramidek tapno maawatan ti anak ko, ti kasasaad ko. Nga intuno ipudnok ken kuana nga masikugak nga maadaan ton iti kabsat. Ket saan nga agrebelde no di ket adada nga maragsakan. Ket saan nanto nga aramatan deti panagsikug ko tapno aramiden namat o nagpasikugmat iti nobyo na. No da kayo iti adda iti sitwasyon ko, no da kayo iti adda iti kasasaad ko kasinyong anya ti aramiden nyo. Dayta nga ro, di pa pakabuklan, di pa kasarita kasinyong, ket dayta ti parikot ko akay ko pabalakadan kada kayo. Ay, nagrigat na talaga. Deti kunadan, datatang kinanang, narigaten nga maurnos pay, maator pay, deta nga sinireken ti anak ko, tanakaramanan nga kunada. Narigat nan nga maisardeng, tanapadasan namatan, dete nagpaiduma nga ragsak kenimnas.
Sabay kumagat na kay batit adal, liwliwaken pagsarimingan ti biyag dati nga pakasarita ka sinyong, nga oren no kasanot panangiparparit ko ang makinobyo ti anak ko nga ni Matet, ken oren no kasanot panagkarik idi. Nga sa anak ton nga makinobyo ken makiasawa, kaday di pimuse nga asawak, saan mimot nga natungpal nga agpadpada nga gina. Iyon na akong dagyaman kadagiti makaited ti balaka, dagyaman akmet king kakasin ti anos ken laing mo nga ng tedbiyag dito nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuyag kidkid daw ti pamalakad yo, Monina.